Ndiaga ugu nkibwiraga antu betu bakarie kamburi muthinjiri ukwaria bwega na ibwega Mulungu na kutharime gwathome mburu ya Jeremia 3. Ndiaria mantu ma Jeremia rirariria araririe mantu mekuru kwenda ene bao indeto cia Jeremia 3 inu kwambiria gwagu. Awa twende arume betu kenda Mulungu no atwende na ibwega muthinjiri wa Mulungu na antu bara baregete ene bao batakwite ere bachokere ene bao ibubo kugo gwa antu betu na tukuge bwega njinji gitonga murugara nuntu gwe gutire mwana gwanda na mugongo wathire gwachu bantu bakarie kamburi bantu bakuthiga gatue na bantu bakuthiga kathanga chini kana kuthiga untu kura kungi gukombora mbasi no bagurire mbasi kenda ri bathiete kuona bawana university na aba macheno batagikombora nkari bantu araya ingirani mwechimwa wenu mbere untu ba mantu bamwe mwechimwa ibwega nuntu bwa bwathire bwera Ruto atucokerie kithure ingirani gitonga mbe nuntu bathire bera Ruto mantu bamwe na tutikwenda mantu masusani na gataya kubinga mwana wetu kithuro kindiki. Shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Gititeza kwa kione gumutharaka mbirire ogu gititeza kwa kigite ata kione na mboni utiriagu turuga ugu na mboni utigitete ata turuga tigo itukagwatira kithure gwetu kwa kindiki nontu ni Murungu watwere gwe na ciarire twakarie kamburi kogure utakwenda kithure kwa kindiki na antu bakarie kamburi gwikira muthetume. Shetani afanye nini? Ivuto kathio njinji ikero ntu Ruto aragwitite kuria munene gukubia twiruthata kwa mwira coke kithure no agagutethia muringirani mpechinge nontu uri muntu mumeria bagine na bara bakuthoma kindiki no thomirwa tongore ukathi nkondiara kuga kindiki gaciesi kindiki gaciesi kaimenete oganete imenete oganete gatiganete nenda kuboria mugongo daraka alo mugongo daraka ro ibika mwandekewa minister ibika mwandekewa minister atetiwa nditwandekewa minister so kufuatia ya kaerende wanatoa itoto afya kiko vyo takaerende abere nditwandekewa kamogu ndi mbona Sicilia nditwandekewa kamogu mundu agokarera kwinyerio tivyo takaere era ni chusa ni kueta kindiki gaciesi tetene fanya nini ibwo kugo gwantu bakarie kambori yes kwoguo ni turugatire mweci mwa gitonga rugama na gumirie ta tabura Murungu erire Jeremia na mwira kamuirigira ta town ibu tukwira rugama na tumiaga twari na antu bachuka bwega twari na antu ba mara bwega tubere turenda giti kia ngabana nuntu na bigu twabunenke turombe kura chochore meatwenda kuikuromba kuchiaza ciandoa nuntu taraka turi antu bathe tigo taraka turi Israeli thomani Bibilia bwega taraka turi Israeli tuchugiriti migongo batugirio tuthiri twaremi na mwanka Murungu aturirikana anenganira kithure ari Ngindioni wetu anenganira kithure ari Ngindioni ukira we nchamba pasare agatora mantu amwe athiite na mbere Igo tukuga gitonga murugara na twike ngabana wetu wa Tharaka-Nithi gitonga umanaga Tharaka North Paul Mugambi nume na Tharaka South murimi yoe ikutherana na mama uyu niwe nachoka gitini giake kia women rep na arega mwekorwo mungi ariku na tutikera tukuthura ngabana na women rep nontu na ngabana muthomi bari ngabana na women rep ibugo kugo wento betu ngai uratethagia antu na gutethia utuike ngabana wa Tharaka-Nithi yakinya 2027 nontu we wi waruta mugongo wa Tharaka wareta irachi bikuyura bigekirwo bioni bigekirwo baranda bigakora ngina ibati ria mburu Tharaka eno yakawa machauru na antu ikabigo bukaria atantu bakarie kamburi emunde bumamie mbachi buchoke burumange gitonga murugara bukenda ogu Kithura kende kiarugamire agauga agakira karie kamburi kirachi gia secondary school na ibo egirwo bamwe baumire aga bathi kuringa no na ara kithura kende kia buto bawatanete na Gachagua na Raila Odinga. Emunde William Ruto na mwegirwe kiao. Wa maromba mato amuromba era nonto ayesira yaringirwe gitongo murugara oyo. Kegoya kende ke muchoko kwa interior na thirikari matori to muringaringire mpe. Burenda nto baraba kwengera kegoya kende ke muto kana burenda baraba okarie kegoya kende ke tongoriani. Emunde Tharaka yagitangirwa sub location na location and vision igorore kai. Toteba ndikire chabuchi onende kuriongo kiwa we boti no. Muchemani oyu aothire wakuga boti no wothire togarie kambori. Wothire to marimanti. Iko bau amutomire kuringa no ibau. Tio goto atomire gitongo muruga atomwira ringa yes no to na peta chairman wa Jailak. Na kethora kende ke kauroka muthoni gatigira gombi. Baira ni batige. Yakinya 2027 twethura murugara mutharaka na achuka bonthe muthomia njoki bapato batwirire. Turute mwana omwe ura tukabairira batu support na tu support gitongore ko. Bas na tumemaliza, si ndio?